Yo siempre creí que el amor era un lujo que los débiles no merecían. Hasta que el puño de mi padre se estrelló contra la mesa y gritó que Rubén era el único orgullo de esta familia de mierda. Esa noche, en la cocina oliendo a ajo y resentimiento, juré que no lloraría delante de ellos. Pero mi hermano, con esa sonrisa de santo que el pueblo devoraba, me miró como si yo fuera invisible. Y entonces, en la oscuridad del patio trasero, besé a Tomás por primera vez, sabiendo que ese beso era una bala en la recámara de mi propia ruina. El sol de Almería quema como un castigo divino. Y en este pueblo de pescadores y olivos retorcidos, yo, Javier, he aprendido a vivir con las quemaduras. Nací 2 años después de Rubén, mi hermano mayor, el que todos llaman el hijo perfecto. Desde que éramos niños, él era el que traía las medallas de las regatas, el que ayudaba a mi padre en el barco al amanecer, el que hacía que mi madre sonriera con esas bromas suaves que parecen poesía andaluza. Yo, en cambio, era el flaco, el que se perdía en los libros de la biblioteca municipal, soñando con ciudades donde el mar no oliera a sal y sudor, sino a libertad. Pero aquí, en este rincón olvidado de la costa de Almería, la libertad es un lujo que se paga con sangre. Rubén era el sol alrededor del cual giraba todo. El pueblo lo adoraba, las mujeres lo miraban con ojos hambrientos en la plaza del mercado. Los hombres le daban palmadas en la espalda en el bar de Pepe. Y hasta el cura lo mencionaba en los sermones como ejemplo de hombría cristiana. Rubén, el que honra a su padre y a su madre. ¿Decían? Mi padre, un pescador endurecido por décadas de redes rotas y tormentas traicioneras, lo veía como su legado. Mamá, con sus manos agrietadas de lavar platos ajenos, lo mimaba como si fuera el Mesías. Y yo era el eclipse, el que oscurecía el brillo sin querer, el que preguntaba por qué el mundo no cabía en un pueblo donde los hombres no se miran a los ojos más de lo necesario. Nuestra casa era una caja de sardinas en el barrio de La Chanca, con paredes blancas que se pelaban bajo el salitre y un patio donde el jazmín luchaba por no morir. Ahí crecí oyendo las historias de Rubén, cómo salvó a un compañero de ahogarse en la playa de Cabo de Gata, cómo ganó el torneo de fútbol contra los chicos de Roquetas. Yo lo admiraba. Claro. Pero también lo odiaba en secreto. Porque cada vez que intentaba brillar un dibujo premiado en la escuela, un poema recitado en la fiesta del pueblo, mi padre fruncía el ceño y murmuraba, eso es cosa de maricas. Aprende de tu hermano. Y Rubén. Siempre Rubén. Me daba una palmada en el hombro y decía, no te preocupes, Javi. Algún día lo entenderán. Pero no lo entendían. Nunca. La falta de cariño en casa era como el viento levante, constante, abrasador, invisible hasta que te deja en carne viva. Mi madre me quería a su manera, con abrazos robados en la cocina mientras pelaba patatas. Pero siempre con un suspiro, ojalá fueras más como él. Mi padre ni me miraba, para él. Yo era un error. Un peso muerto en el barco familiar. Rubén intentaba compensarlo, me prestaba su chaqueta en las noches frías. Me cubría cuando llegaba tarde de leer bajo las estrellas. Pero su cariño era el de un hermano mayor. No el que yo anhelaba en lo profundo. Ese hueco que me devoraba desde que, a los 13, vi a un chico en la playa y sentí que el mundo se inclinaba. No era solo admiración, era un fuego que me aterrorizaba. En Almería,
Donde la homofobia se disfraza de chistes en el bar y miradas de reojo en la misa. Confesar eso sería firmar mi sentencia. Tomás entró en mi vida como una ola inesperada en un día de calma chicha. Era el tío de mi mejor amigo. Un hombre de 42 años. Con la piel curtida por el sol y las manos callosas de reparar redes en el puerto. Vivía solo en una casita al borde del pueblo. Con vistas al mar que parecía tragárselo todo. Lo conocí a los 17. Cuando mi amigo me arrastró a ayudarle a cargar cajas de pescado. Tomás no era guapo en el sentido de las revistas, era crudo. Real. Con una barba incipiente que olía a tabaco y mar. Y ojos verdes que te desnudaban sin piedad. Eres el hermano de Rubén. ¿El callado? Me dijo esa primera vez. Y su voz ronca me erizó la piel. No era condescendencia, era curiosidad. Como si viera algo en mí que el pueblo ignoraba. Al principio. Era inocente, charlas en el muelle mientras el sol se ponía. Tiñendo el agua de rojo sangre. Me contaba historias de su juventud. De cómo dejó Madrid por Almería huyendo de una mujer que lo asfixiaba. De cómo el mar cura pero también mata. Yo le hablaba de mis libros. De García Lorca y su Verde que te quiero verde. Y él reía. Una risa grave que hacía vibrar el aire. Tú lees demasiado. Chaval. La vida no está en las páginas, está en lo que duele. Poco a poco. Esas charlas se volvieron refugio. Cuando Rubén ganaba otra regata y el pueblo lo aclamaba. Yo escapaba al puerto. Donde Tomás me esperaba con una cerveza fría y una mirada que decía, aquí no tienes que fingir. El cariño que buscaba en él no era el de un padre ni el de un amigo, era algo prohibido. Un hilo que se tensaba cada vez que su mano rozaba la mía al pasar una caja. La primera vez que lo besé fue impulsivo. Bajo la luna llena que iluminaba las rocas de la playa. Habíamos bebido demasiado vino tinto. Y el mar rugía como un animal herido. No deberías mirarme así. ¿Javi? Murmuró. Pero no se apartó. Sus labios eran salados. Ásperos. Y en ese beso sentí por primera vez que no era un monstruo. Era humano. Vivo. Deseado. Pero al día siguiente. El peso de la culpa cayó como una red, Tomás era viudo. Con una hija en el instituto del pueblo. Y yo era el sobrino postizo de su mundo. Esto no puede ser. Me dijo. Pero sus ojos decían lo contrario. Y así empezó nuestra danza en las sombras, encuentros robados en su casa. Caricias que sabían a traición. Promesas susurradas que se evaporaban con el amanecer. Rubén lo sospechaba. Creo. Una noche. Me encontró regresando tarde. Con la camisa oliendo a humo y mar. Cuidado. Javi. El pueblo come vivo a quien se sale del guión. Le mentí. Como siempre. Pero su mirada era un espejo de mi propia tormenta. Él tenía su vida, una novia del pueblo. Planes de casarse y heredar el barco de papá. Yo tenía a Tomás. Y con él. El primer atisbo de paz en este infierno de expectativas. Pero la paz en Almería es frágil como una concha bajo la bota de un pescador. La rutina del pueblo era un latido sordo, misa los domingos. Mercado los martes. Y las noches en el bar donde los hombres hablaban de fútbol y mujeres como si fueran trofeos. Yo navegaba por ella como un fantasma. Sonriendo cuando tocaba. Asintiendo cuando hería. En casa. El desprecio era sutil pero constante. Mi padre.
con su espalda encorvada por años de cargar redes. Apenas me dirigía la palabra. «Pásame la sal», decía. ¿Y si tardaba un segundo? Gruñía: «Eres más lento que una tortuga coja». Rubén lo haría en la mitad. Mamá intentaba mediar. Con sus ojos cansados: «Déjalo. Manuel». Javier es listo a su manera. Pero su manera era un eufemismo para débil. Para el que no encaja. Rubén era el puente entre nosotros. Él suavizaba los bordes. Contaba anécdotas de la mar que hacían reír a papá hasta que se le saltaban las lágrimas. Recuerden aquella vez que el atún nos sorprendió en la cala. Y todos asentían. Yo incluido. Fingiendo que formaba parte del club. Pero en el fondo, cada historia era un recordatorio: él sí. Yo no. Una vez. Después de una discusión por mi nota baja en matemáticas, ¿para qué sirves si no pescas?, Rubén me llevó a la playa al atardecer. Nos sentamos en la arena caliente, con el mar lamiendo nuestros pies. No les hagas caso, Javi. Tú tienes algo que ellos no ven: fuego dentro. Sus palabras eran bálsamo. Pero también veneno. Porque me hacía desear más de él. Un cariño fraternal que rozaba lo incestuoso en mi mente retorcida. No era eso, era envidia pura. El anhelo de ser visto. Con Tomás. Todo era diferente. Sus visitas a casa eran raras. Pero suficientes para que mi pulso se acelerara. Venía a arreglar el barco con papá. Y yo me ofrecía de ayudante. Solo para estar cerca. Sus manos, grandes y ásperas, rozaban las mías al pasar herramientas. Y en esos toques fugaces sentía un pulso eléctrico. Una tarde, mientras papá dormía la siesta, nos escabullimos al cobertizo. El aire olía a aceite y madera vieja. «Esto es una locura», susurró. Pero me atrajo contra él. Su cuerpo duro contra el mío. Y el mundo se redujo a su aliento en mi cuello. Fue rápido. Torpe. Un roce de desesperación que dejó mi piel marcada como un secreto. Después, fumando un cigarro en la puerta, me miró con esa intensidad verde: «No te enamores, chaval. Yo no soy para ti». Pero ya era tarde. El cariño que buscaba en las sombras de mi familia lo había encontrado en sus brazos. Y pagaba el precio en noches de insomnio, preguntándome si valía la pena. La presión se acumulaba como nubes antes de la tormenta. En el instituto, los chismes corrían como el viento: Javier, el rarito, siempre solo. Mis amigos, o lo que pasaba por amigos, me pinchaban con bromas sobre chicas que nunca me interesaron. «Venga, cuéntanos esa que te gusta». Y yo reía, desviando el tema a Rubén. El héroe invencible. Pero el aislamiento dolía más en casa. Una cena familiar, con el plato de paella humeante en la mesa, se torció cuando mencioné mi sueño de ir a la universidad en Granada. «¿Universidades? ¿Para qué? Si aquí tienes el mar», espetó papá. Y Rubén intervino: «Déjalo soñar. Pa. Yo me quedo con el barco». Su defensa era un cuchillo de doble filo: me salvaba. Pero me ataba más al rol de segundón. Tomás se convirtió en mi válvula de escape. Nuestros encuentros se volvieron ritual: jueves por la tarde, cuando su hija estaba en clase de ballet y el pueblo dormitaba.
Su casa era un santuario caótico, redes colgadas en las paredes. Fotos de su esposa muerta en la mesita. Y una cama que crujía bajo nuestro peso. Ahí. Desnudo y vulnerable. Le contaba todo, el desprecio de papá. La sombra de Rubén. El miedo a ser el marica que todos sospechaban. Él escuchaba. Fumando en silencio. Y luego me besaba con una ternura que contradecía su rudeza. Eres más hombre que la mitad de estos cabrones. Murmuraba. Y por un momento. ¿Lo creía? Pero la culpa lo carcomía a él también. Mi hija te ve como un crío. Si se entera. No terminaba la frase. Pero el peso colgaba en el aire como humo. La Dusión NEP se hacía insoportable. Una noche. Después de una regata donde Rubén ganó de nuevo el pueblo entero en la playa. Gritando su nombre. Volví a casa ebrio de rabia contenida. Papá me miró con desprecio, ni siquiera viniste a animar a tu hermano. Eres una vergüenza. Mamá lloró en silencio. Y Rubén. Exhausto pero radiante. Me abrazó, no pasa nada. ¿Javi? Pero sí pasaba. Me escapé al puerto. Donde Tomás me encontró acurrucado contra una pila de redes. Ven conmigo. Dijo. Y esa noche. En su cama. Me entregué por completo. Dejando que el placer borrara el dolor. Al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Susurré, te quiero. Él se tensó. Y su silencio fue el primer crack en nuestra ilusión. Las semanas siguientes fueron un tira y afloja emocional. Tomás se distanciaba, esto no es sano. Javi. Eres joven. Tienes vida por delante. Pero yo insistía. Apareciendo en su puerta con excusas tontas. Y él cedía. Porque el deseo era mutuo. Un vicio compartido. En casa. La tensión escalaba. Papá empezó a beber más. Culpándome de todo, si fueras como Rubén. No tendríamos estos problemas. ¿Qué problemas? El dinero escaso. La salud de mamá. ¿Mi pereza? Rubén mediaba. Pero sus ojos se nublaban, empezaba a cansarse de ser el salvador. Una vez. Me confesó en voz baja, a veces envidio tu libertad. Javi. Yo estoy atrapado en esto. Sus palabras me golpearon, él. El ídolo. ¿Atrapado? Pero no profundizamos, el pueblo no permitía confesiones profundas. El desprecio se filtraba en todo. En el bar. Oí a un vecino, el pequeño de los López es un flojo. No como Rubén. Que es un toro. Reí para disimular. Pero por dentro sangraba. Con Tomás. Buscaba consuelo. Pero incluso ahí. La realidad mordía, su hija. Una chica de mi edad llamada Lucía. Me miró raro una tarde. ¿Qué haces tanto por aquí? ¿Javier? Mi padre dice que eres como un sobrino. Su inocencia era un puñal. Esa noche. En brazos de Tomás. Lloré por primera vez. No puedo más. Sollocé. Él me acunó, aguanta. Mi amor. El mar siempre calma. Pero el mar miente, solo erosiona. La represión me comía vivo. Soñaba con huir a Madrid. Con un trabajo en una librería.
Con un hombre que no tuviera que esconderse. Pero Almería me retenía con sus garras, la familia. Rubén. Tomás. Imaginaba contárselo todo a mi hermano. ¿Pero y si me rechazaba? La idea me paralizaba. Así. Soportaba en silencio, sacrificando pedazos de mí en el altar del secreto. Cada mirada de desprecio de papá era un latigazo, cada sonrisa forzada a Rubén. Una traición. Y Tomás. Él era mi salvación y mi condena. El cariño robado que me mantenía a flote. Pero que me hundía más cada día. El verano llegó como un horno abierto. Con el levante soplando arena en los ojos y el calor pegando la ropa a la piel. El pueblo bullía de turistas en las playas de agua dulce. Pero para mí. Era la estación de las mentiras más elaboradas. Rubén preparaba su boda con Carmen. La hija del panadero. Una chica de risa fácil y ojos que no interrogaban. «Serás mi padrino». Me dijo una mañana. Mientras desayunábamos pan con tomate. Asentí. Forzando una sonrisa. Pero por dentro revivía el beso con Tomás de la noche anterior. Su sabor aún en mis labios. Claro. Hermano. Siempre a tu lado. Las palabras eran fieles. Pero mi corazón era un traidor. En casa. La euforia por la boda amplificaba mi invisibilidad. Mamá cosía el traje de Rubén, tarareando flamenco viejo. Y papá presumía en el bar, mi hijo se casa. Un hombre de verdad. Yo ayudaba en lo mínimo, llevar invitaciones. Probar el vino. Cada tarea era un recordatorio de mi lugar, el accesorio. No el protagonista. Una vez. Solo con mamá en la cocina. Intenté abrirme, ma. ¿Alguna vez te has sentido no suficiente? Ella pausó el pelado de cebollas. Sus ojos húmedos, todos lo sentimos. Hijo. Pero la familia es lo que cuenta. Mira a Rubén, él lo hace bien. Su respuesta fue un muro. Y me retiré herido. Buscando refugio en Tomás. Nuestros encuentros se volvieron febriles. Impulsados por el calor y la urgencia. Me colaba en su casa al mediodía. Cuando el pueblo entero siesteaba. Su cuerpo era mi mapa de escape, las cicatrices en su pecho decaídas en el barco. El vello oscuro que descendía hasta su vientre. La forma en que gemía mi nombre como una oración profana. Eres mi perdición. Jadeaba. Y yo respondía con besos que mordían. Dejando marcas que él cubría con camisas de manga larga. Pero el placer era efímero, después venía la culpa. Un río negro que nos ahogaba. Lucía pregunta por ti. Me dijo una vez. Mientras fumábamos en el porche. Dice que eres guay. Pero yo. Joder. Javi. Esto nos va a matar. Intenté bromear, mejor morir así que de aburrimiento. Pero su mirada era un abismo. La represión en el pueblo era un pulso constante. En la plaza. Durante las fiestas de la Virgen del Mar. Vi a dos chicos besándose a escondidas detrás de la ermita. Uno era de fuera. El otro local, al día siguiente. El local negaba todo con risas nerviosas. Cosas de borrachos. ¿Decían? Yo sabía la verdad, el miedo a ser marcado. A perder el trabajo. La familia. Tomás me lo confirmó una noche. Con una cerveza en la mano, conocí a uno como tú en mi juventud.
Se suicidó tirándose al mar. El pueblo lo llamó accidente. Sus palabras me helaron, vi mi futuro en ese abismo azul. No seré yo. Juré. Pero el terror se enraizaba. Con Rubén. La dinámica se torcía. Él notaba mi ausencia. Mis excusas para no unirme a las salidas con sus amigos. Estás raro. Javi, ¿Problemas con alguna chica? Reí. Pero el chiste dolía. Una tarde. En la playa desierta. Lo confronté a medias, tú lo tienes todo fácil. ¿nunca te cansas de ser perfecto? Se quedó callado. Mirando las olas. No soy perfecto. Solo hago lo que se espera. Por vosotros. Por primera vez. Vi grietas en su armadura, el estrés de la boda. La presión de papá. Me sentí culpable por envidiarlo, él cargaba el peso por mí. Lo siento. Murmuré. Y nos abrazamos como niños. Pero mi mente volaba a Tomás. A sus brazos que no pedían sacrificios. El daño se acumulaba en capas finas. Papá me pilló una noche regresando tarde, otra vez de juerga. Si fueras hombre, estarías ayudando a tu hermano. Su voz era trueno. Y yo tragué saliva. Inventando una historia sobre amigos. Mamá intervino, déjalo. Está creciendo. Pero sus ojos decían lástima. Y eso era peor. Al día siguiente. En el espejo. Vi mi rostro, ojeras profundas. Labios hinchados de besos ocultos. Me odiaba por la doble vida. Por robar momentos de Tomás mientras su hija jugaba inocentemente en el patio. Tomás empezó a cerrarse. Después de hacer el amor. Se vestía rápido. Evitando mi mirada. Esto tiene que parar. Javi, Por Lucía. Por ti. Protestaba. Suplicaba, solo un poco más. Eres lo único real en mi vida. Él cedía. Pero cada vez con menos fuego. Más resignación. Una discusión estalló cuando lo encontré borracho. Con una foto de su esposa en la mano. ¿Por qué yo? ¿Por qué no una mujer como ella? Lágrimas en sus ojos, porque contigo no finjo. Pero el mundo no perdona. Me fui furioso. Caminando por la carretera bajo las estrellas. Sintiendo el vacío como un puñetazo. La soportancia se volvía masoquismo. En la boda de Rubén. Que se acercaba. Ensayé mi discurso de padrino, palabras sobre familia. Honor. Mentiras que me ahogaban. Imaginaba confesar todo a Rubén. A Tomás. Al pueblo. Pero el pánico me paralizaba. Así. Callaba. Sacrificaba mi verdad por la paz frágil. Cada mirada de desprecio en el bar. Cada palmada condescendiente de papá. Era un clavo en mi cruz. Y Tomás. Su cariño era el hilo que me mantenía entero. Pero se desgastaba. Dejando solo astillas en mis manos. El calor de agosto era asfixiante. Y con él llegó la grieta que todo lo rompería. Rubén y Carmen se casaban en 2 semanas. Y el pueblo entero se preparaba, guirnaldas en la iglesia. Barriles de sangría en la plaza. Yo estaba atrapado en el torbellino, decorando el salón parroquial. Probando el menú con la familia. Javier. Mueve el culo.
Ladraba papá. Y yo obedecía, sonriendo como un idiota. Rubén me arrastraba a sus planes. Vamos a elegir el traje. Hermano. En la sastrería. Bajo el ventilador chirriante. Me confesó, tengo miedo. Javi. ¿Y si no soy suficiente para ella? Sus palabras me desarmaron, por un segundo. Fui el fuerte. El que escuchaba. Lo eres. Siempre lo has sido. Pero envidia punzaba, él tenía miedo al éxito, yo. Al fracaso total. Tomás se había vuelto distante. Un fantasma en su propia casa. Nuestros encuentros eran escasos. Cargados de tensión. La última vez. En su cocina oliendo a café quemado. Discutimos. Estás obsesionado con la boda de tu hermano. Olvídame por un rato. Herido. Le grité, tú eres mi escape de esta farsa. Se levantó. Furioso, no soy tu juguete. Javi. Tengo una vida. Una hija que no merece esto. Sus palabras fueron un latigazo, salí dando un portazo. Con el corazón en llamas. Caminé horas por la playa. Las olas lamiendo mis pies. Preguntándome si valía la pena el dolor. El desprecio familiar alcanzó un pico esa semana. Papá. Ebrio después de una partida de dominó. Me acorraló en el patio, eres una decepción. Rubén se casa. ¿Y tú? ¿Qué? ¿Sigues soñando con libros y mariconadas? La palabra mariconadas me congeló, ¿lo sabía? Negué. Tartamudeando. Pero el río, lo veo en tus ojos. Flojo. Arréglate o te echo. Mamá oyó y lloró, no le hagas caso. Hijo. Pero su defensa era tibia. Y me encerré en mi cuarto. Temblando. Rubén entró más tarde. Con una cerveza, pa está nervioso por la boda. No lo tomes personal. Intenté contarle. Abrir la herida, Rubén. Yo. No soy como tú. Me miró confundido, nadie lo es. Eres mi hermano. Joder. Su cariño era genuino. Pero superficial, no tocaba el abismo. La soportancia se volvía insostenible. En el instituto. Lucía, la hija de Tomás, me confrontó en el pasillo, mi padre está raro desde que vienes tanto. ¿Qué le haces? Su inocencia me destrozó, mentí, nada. Solo ayudo con el barco. Pero el secreto pesaba como plomo. Esa noche. Busqué a Tomás en el puerto. Donde fumaba solo bajo las luces tenues. Tenemos que hablar. Dije. Él suspiró, no hay nada que decir. Esto acaba aquí. El rechazo fue un puñetazo, supliqué. Lloré, no me dejes solo en esto. Me abrazó. Pero fue de lástima, vete. Javi. Antes de que sea tarde. El día de la boda amaneció radiante. El sol bañando Almería en oro falso. La iglesia estaba abarrotada, vecinos en sus mejores galas. Flores de bugambilla trepando las paredes. Yo. De padrino. Con un traje que me picaba. Caminaba al lado de Rubén. Él estaba guapo. Nervioso. Sonriendo a la multitud que aplaudía. Gracias. Hermano. Murmuró. Y por un instante.
Fui parte de su luz. La ceremonia fue un borrón, votos. Anillos. El cura hablando de unión eterna. Carmen radiante. Mamá sollozando de alegría. Papá hinchado de orgullo. Yo leí mi discurso con voz temblorosa, Rubén siempre ha sido mi guía. Las palabras se atragantaban, vi a Tomás en la última fila. Con Lucía a su lado. Su mirada un muro. La fiesta en la plaza fue un caos alegre, Jerez fluyendo. Flamenco en vivo. Bailes que giraban como huracanes. Bebí demasiado. Buscando anestesia. Rubén me arrastró a bailar con Carmen, venga. Relájate. Reí. Pero el alcohol soltó la lengua. En un rincón oscuro. Cerca de los barriles. Tomás apareció. Felicidades por tu hermano. Dijo seco. El deseo y la rabia colisionaron, lo besé allí. Contra la pared. Ignorando el bullicio. Fue feroz. Desesperado. No aquí. Jadeó. Apartándome. Pero era tarde, Lucía nos vio. El grito de la niña fue un trueno, papá. ¿Qué? El mundo se detuvo. Tomás palideció. Yo me congelé. La multitud no notó. Pero ella corrió. Sollozando. Tomás la siguió. Lanzándome una mirada de odio, maldito seas. Corrí tras ellos. El corazón martilleando. En la calle lateral. Lucía gritaba, eres un pervertido. Con él. Tomás la calmó. Pero sus ojos eran dagas hacia mí. Ver. Ahora. Me tambaleé de vuelta a la fiesta. El secreto expuesto como una herida abierta. Rubén me encontró mareado. Apoyado en una columna. ¿Qué pasa? ¿Javi? Estás blanco. Intenté mentir. Pero las lágrimas vinieron, todo se ha jodido. Me llevó a un banco apartado. Y allí. Entre hipos. Lo solté todo, Tomás. Los besos. El amor prohibido. Su rostro pasó de soca dolor, Dios. Hermano. ¿Por qué no me dijiste? Lo abracé. Sollozando, tenía miedo. De ti. De papá. De todo. Él me sostuvo. Pero vi el conflicto en sus ojos, lealtad familiar contra mi verdad. Lo arreglaremos. Prometió. Pero su voz temblaba. El escándalo se extendió como pólvora. Al día siguiente. El pueblo zumbaba, el sobrino de Tomás. Con el chico de los López. Papá me esperó en casa. Puños cerrados, marica de mierda. Nos has deshonrado. El golpe vino rápido. Un revés que me tiró al suelo. Mamá gritó, Manuel. No. Rubén intervino. Empujando a papá, basta. Es mi hermano. Pero el daño estaba hecho, moretón en la mejilla. Alma hecha trizas. Tomás no respondía a mis mensajes, Lucía lo había convencido de que yo era el demonio. El fondo era un pozo negro. Me encerré en mi cuarto. El mundo un eco lejano. Rubén traía comida. Susurraba, aguanta. Javi. Te sacaré de aquí. Pero el silencio de Tomás me mataba, soñaba con su voz. ¿Su tacto? Y despertaba ahogado en sudor.
Papá maldecía en la cocina. Mamá rezaba. El pueblo me evitaba en la calle. Miradas de asco como flechas. Me sentía expuesto. Desnudo. El secreto que me definía ahora mi condena. No comía. No dormía, el espejo mostraba un fantasma. Vale la pena. Me repetía. Pero la duda carcomía, por un cariño robado. ¿Había destruido todo? Los días posteriores al escándalo fueron un limbo de silencio roto por murmullos. El pueblo, que adoraba a Rubén como a un santo, ahora me escupía como a un leproso. En el mercado. La panadera, madre de Carmen, me volvió la espalda, no toques mi pan. Sucio. En el puerto. Los pescadores reían bajito, el marica de los López. Cuidado. ¿Qué te contagia? Yo caminaba con la cabeza gacha. El moretón de papá aún lila en mi cara. Un estigma visible. Rubén intentaba blindarme, me acompañaba a todas partes. Gruñendo a quien osara mirar. Es mi familia. Tocadlo y os rompo. Amenazaba. Y por él. Lo respetaban. Pero su protección era una jaula, me sentía niño de nuevo. Dependiente de su sombra. Tomás era el fantasma que me perseguía. Pasé por su casa una noche. Tambaleante bajo la luna. Y lo vi en el porche con Lucía. Ella lloraba. Él la consolaba con abrazos torpes. No me acerqué, el rechazo en su postura era suficiente. Al día siguiente. Una nota bajo mi puerta, no vuelvas. Por favor. Té. Lágrimas calientes rodaron, arrugué el papel. Pero lo guardé como un talismán roto. El vacío era físico, el pecho oprimido. El estómago un nudo. Imaginaba su risa ronca. Sus manos en mi piel. Y el dolor era un fuego que no se apagaba. En casa. La guerra civil. Papá bebía sin parar. Alternando silencios furiosos con explosiones, has mancillado el nombre de Rubén. Fuera de mi vista. Una noche. Armó una maleta para mí, vete a Madrid. A tu mundo de invertidos. Mamá suplicaba, es nuestro hijo. Manuel. Pero su voz era débil. Erosionada por décadas de sumisión. Rubén era el único muro, dormía en mi cuarto. Hablando hasta el amanecer. Te quiero. Javi. Pase lo que pase. Sus confesiones eran bálsamo. Pero también carga, veía su matrimonio fresco empañado por mi escándalo. Carmen lanzándole miradas de duda. Ella pregunta si es contagioso. Me dijo una vez. Amargo. Le digo que no. Que eres solo. Tú. El aislamiento me volvía loco. No salía. Salvo para caminar por la playa al alba. Donde el mar parecía entender mi caos. Piedras lisas en la mano. Las lanzaba al agua. Contando los rebotes como latidos. ¿Porque yo? Gritaba al viento. Y las gaviotas respondían con graznidos indiferentes. Pensaba en suicidio. Fugaz, un salto desde las rocas de Mesa Roldán. Pero Rubén me anclaba, su fe en mí era un hilo delgado. Una tarde. Me llevó a Cabo de Gata. A un cala escondida. Nadamos desnudos. Como niños. Y por un momento. El agua lavó la suciedad. Aquí empezó todo para mí. Dijo. Flotando.
salvando a ese chico. Pensé que era héroe, ahora sé que solo tenía suerte. Su vulnerabilidad me rompió, él. El perfecto. También dudaba. Pero el punto de quiebre vino con Lucía. Me encontró en el puerto. Ojos rojos de rabia adolescente. Tú destruiste a mi padre. Escupió. Está bebiendo como loco. No duerme. Todo por tu asco. Intenté explicar, lo siento. Lucía. No quería. Pero ella rió. Histérica, eres un egoísta. Papá dice que fue un error. Que lo sedujiste. El golpe fue peor que el de papá. Corrí a casa de Tomás. Aporreando la puerta. Abrió. Ojeroso. Oliendo a alcohol. Dile la verdad. Que me quisiste tanto como yo a ti. Su puño en mi pecho. Empujándome, vete. Eres veneno. Caí al suelo. Sollozando. Y él cerró la puerta. El rechazo final me dejó roto. Un cascarón vacío. Esa noche. Toqué fondo. Solo en mi cuarto. Con una botella de anís robada. Tragué pastillas de la medicina de mamá. No muchas. Solo para dormir el dolor eterno. Desperté en el hospital de Almería. Con Rubén a mi lado. Cara demacrada. ¿Idiot? Murmuró. Besando mi frente. No me dejes solo. Lágrimas compartidas, por primera vez. Éramos iguales en la fragilidad. Papá no vino, mamá rezaba en la esquina. Al salir. Rubén me confrontó, tenemos que irnos. Los dos. Empezar de cero. Su plan era audaz, mudarnos a Granada. Él con ahorros de la pesca. Yo estudiando. Carmen lo entenderá. O no, pero tú eres prioridad. El shock me dejó entumecido. Caminaba por el pueblo como un zombi. Ignorando los susurros. Vi a Tomás una vez. Desde lejos, cargando redes. Espalda encorvada. Solo. Quise odiarlo. Pero solo sentía pena por nosotros. Dos almas atrapadas en un pueblo que devora sueños. Rubén planeaba, hablaremos con Pa. Le diremos que es por trabajo. Pero yo sabía, era por mí. El hermano que lo arrastraba al exilio. La culpa me ahogaba, había infectado su vida perfecta. En el limbo. El dolor se cristalizó en resignación. No luchaba, dejaba que el mundo me moldeara. Rubén me salvaba diariamente, comidas compartidas. Paseos al atardecer donde hablábamos de futuro. Seremos libres. Javi. Lejos de aquí. Sus palabras eran luz. Pero tenue. Tomás era el eco, sueños eróticos que me despertaban sudado. Arrepentido. El pueblo cerraba filas, hasta el cura me evitó en la misa. Me sentía exiliado en vida. Esperando el golpe final. La confrontación final estalló una noche de levante furioso. Cuando el viento aullaba como almas en pena. Rubén había convocado la reunión familiar en la cocina. Con la mesa cubierta de platos fríos y el aire espeso de tensión. Papá se sentó primero. Botella en mano, mamá trajinaba nerviosa, yo. Al lado de Rubén. Con el pulso acelerado. Tenemos que hablar. Empezó mi hermano. Voz firme como el mástil de un barco.
Javi y yo nos vamos a Granada. Él estudiará. Yo buscaré curro en la construcción. Silencio. Luego. La explosión. Papá tiró la silla. ¿Qué coño? Por este maricón de mierda. Rubén se levantó. Imponente, basta. Pa. Javier es mi sangre. Lo que le haces, lo que nos haces, es veneno. Papá río. Amargo, tú. El héroe. ¿Defendiendo a un invertido? El pueblo se reirá de ti. Rubén no flaqueó, que se rían. Yo elijo a mi familia. No a esta farsa. Mamá sollozó, hijos. No. Pero Rubén continuó. Voz quebrada, Javi sufrió solo porque no encajaba en tu molde. Tomás. Eso fue amor. Pa. Amor real. No esta pose de hombría. El nombre de Tomás cayó como una bomba, papá palideció. Lo sabía. Ese cabrón te corrompió. No pude callar. Me levanté. Temblando, no. Yo lo busqué. Porque aquí no hay espacio para mí. Tú adoras a Rubén. Pero a mí me matas con tu desprecio. Mis palabras eran fuego, vi el shock en sus ojos. Cada golpe. Cada mirada. Me empujó a sus brazos. Papá balbuceó, eres débil. Un error. Rubén intervino, el error eres tú. Pa. Por tu orgullo. Perdemos todo. El viento azotaba las ventanas, mamá se arrodilló. Suplicando, quedaos. Por Dios. Pero Rubén me tomó la mano, no. Nos vamos mañana. La discusión se volvió caos, gritos. Platos rotos. Papá nos maldijo, fuera. No sois míos. Salimos al patio. Rubén y yo. Abrazados bajo la lluvia de arena. ¿Lo hiciste? Murmuró. Por primera vez. ¿Hablaste? Lágrimas mías, por ti. Siempre por ti. Pero en el fondo. Era por mí, rechazar el silencio. El sacrificio eterno. Esa noche. Empaqué una maleta ligera, libros. Una foto nuestra de niños. La nota de Tomás arrugada. Rubén cargó el coche al alba. Besando a mamá en la frente, vuelve cuando él cambie. Ella asintió. Rota, cuidaos. ¿Os quiero? El adiós al pueblo fue un borrón, calles dormidas. Mar gris al horizonte. Detuvimos en el puerto por última vez. Rubén me esperó en el coche, yo caminé solo hacia la casa de Tomás. La puerta entreabierta, lo encontré en la cocina. Con una resaca que lo envejecía. Me voy. Dije. Él levantó la vista. Ojos hundidos, bien. Es lo mejor. El silencio se estiró. Cargado. Te quise de verdad. Susurré. Y yo. Joder. Javi. Aún te quiero. Pero Lucía. El pueblo. Se levantó. Me atrajo en un abrazo feroz. Beso final. Salado de lágrimas, perdóname. Perdónate tú. Respondí. Y salí. Dejando el corazón en su umbral. En el coche. Rumbo a Granada.
Rubén puso radio, flamenco suave. Voz de camarón que dolía. Libres al fin. Dijo. Asentí. Pero el clímax no era euforia, era catarsis quieta. El alivio de soltar la cuerda que me estrangulaba. Había dicho lo indecible. Rechazado el rol impuesto. No era victoria ruidosa. Sino un suspiro profundo, por fin. Respiraba. Granada nos recibió con lluvia fina y calles empedradas que olían a jazmín y libertad. Alquilamos un piso diminuto en el Albaicín. Con vistas a la Alhambra que brillaba como un sueño imposible. Rubén encontró trabajo en una obra. Volviendo polvoriento pero sonriente, esto es vida. Javi. Sin redes que ahoguen. Yo empecé clases de literatura. Rodeado de mentes que no juzgaban. Donde mis ensayos sobre Lorca eran alabados. No ridiculizados. Por primera vez. Escribía sin miedo, poemas sobre amores prohibidos. Sobre hermanos que salvan en silencio. Pero la curación no era lineal. Las noches. El vacío de Tomás me despertaba, sueños de su risa. ¿Su tacto? Seguidos de pánico. Llamaba a mamá, su voz era un hilo frágil, tu padre. Bebe más. Pero te echa de menos. A su modo. Rubén mediaba, dale tiempo. Su matrimonio se resquebrajaba, Carmen. Herida por el escándalo. Pedía divorcio. Perdí todo por ti. Bromeaba. Pero sus ojos decían verdad. Culpa mía, intentaba compensar, cocinaba paella torpe. Lo arrastraba a tascas donde reíamos de tonterías. Valió la pena. Insistía él. Eres mi orgullo real. Tomás pagaba el precio en Almería. Cartas de mamá, está solo. Javi. Lucía lo culpa. El pueblo lo señala. Bebe como tu padre. Imaginaba su casa vacía. Redes sin reparar. Mar sin consuelo. Una vez. Le escribí, espero que encuentres paz. No respondió. Pero el silencio era hondo. No cruel. Lucía. Con el tiempo. Suavizó, una postal de cumpleaños. Siento lo dicho. Pequeños perdones. Como gotas erosionando piedra. Papá era el que más sufría. Meses después. Rubén volvió solo por un fin de semana. Volvió cambiado, pa' estar roto. Admite que te quiso a su manera. Pero el orgullo. Lágrimas en sus ojos, por primera vez. Vi al héroe vulnerable. Ve tú. Javi. Perdónalo. Dudé. Pero el lazo familiar tiraba. Regresé a Almería un año después. El pueblo igual pero yo distinto, más alto. Más seguro. Papá en el puerto. Encorvado sobre una red. Hijo. Murmuró. Sin mirarme. Nos abrazamos torpe. Sin palabras grandiosas. Lo siento. Fue todo. Suficiente. La vida se asentó en ritmos nuevos. Rubén se enamoró de un profesor de historia. Un hombre discreto que lo hacía reír de verdad. No finjo más. Me dijo en una cena. Yo conocí a alguien en la uni, Pablo. Con ojos curiosos y manos suaves. No era Tomás, nada lo era. Pero era honesto. Sin sombras.
Caminábamos por el Sacromonte, hablando de futuro. Y por primera vez, creí en él. No gané batallas épicas, solo espacio para respirar. Almería quedó atrás. Un capítulo cerrado con cicatrices que duelen al viento. Rubén y yo, unidos por la ruptura. Éramos familia reescrita. Tomás. Un eco dulce amargo. Lección de que el amor duele pero enseña a volar. Hoy. En el balcón de Granada. Con el sol poniente tiñendo la nieve de Sierra Nevada. Miro el horizonte y pienso, ¿valió la pena el caos por esta paz? Sí. Porque en el fondo, el cariño que busqué no era de un hombre prohibido, sino de mí mismo. ¿Y eso? Al fin. ¿Lo encontré?